Ukraina parlamentine 5800 yüzden ziyade kişi namzetlendi. Merkeziy saylav komissiyası qaydiyetni yekünledi. Bular em çoqluq, em de mütenasip saylav sisteması namzetleri. Saylav komissiyası reisiniñ aytqanına köre, komissiya saylavlarda yasaq etilgen usullarğa yol bermemek içün bir sıra çare körgen. Mı otrimalı po poperednim danım nayvışça kilkist. İlk alğan malümatqa köre, eñ çoq bu sımaдаşlar. Bir saylav bölgesinde üç-dört kişi öz ara reqabet etken namzetler sımaдаşlarını qullandı. Nasıl etip komissiya sımadaş olğanını añlamaq kerek. Çoqusı allarda böyle namzetlerniñ telefonları çalışmay, daa böyle vesiqalar aynı ola, bütünley bir malümat yazılğan.